Нываивадӕн адӕймаджы царды стыр нысаниуӕг ис. Бирӕ сты йӕ архайджытӕ. Алчидӕр сӕ йӕхирдыгонау ӕмбары цардмӕ ӕрдзы аивдзинад, ме ӕвдисы йе сфӕлдыстады ӕмбӕлон фадӕттӕй пайда кӕнгӕйӕ. Изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ эфиры нӕ радон алӕвӕрд Аивады тых. Нӕ бон алӕвӕрд уазӕг у Республикӕ Хуссар Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг, нывгӕнӕг Бежанты Вадим. Бежанты Вадим у ӕцӕг ирон уӕздан нӕлгоймаг, ис ын хъӕздыг миддуне. Чысылӕй фӕстӕмӕ бауарзта ныв кӕнын. Ацы хъуыддагмӕ та разӕнгард кодта Ирыстоны алӕмӕты ӕрдз. Курдиатджын нывгӕнӕг райгуырд Ирыстоны рӕсугъддӕр къуымтӕй сӕ иу Дзауы районы. Ӕз мо мӕнӕ Голоты Борис, Борис Александрович, мӕ зома шыди, мӕ же сорыстом стыр оркестр. Мӕ сохтун оркестры. Оркестры сохтун. Мӕ йӕ зӕрдӕмӕ сыдтӕн. Мӕ зохто никкӕнджӕн дӕ Тбилисмӕ консерваториумӕ. Мӕ дом дӕм спорын кӕнджӕн Мӕ дом шизагжынӕй тыххӕй. Мӕ ныв кӕнын фылдӕр уарзтон. Мӕ нӕ зогътон, мӕ зӕгъын ныв кӕнын фылдӕр уарзын. Ныр мӕ бон уыди мӕ усы профессор дӕр уарзтон. Сывӕллон уарзын бодӕй ныв кӕнын фылдӕр. Мо фӕрсын теттӕ нӕ дзуры, фӕлӕ ныв кӕнын мӕ взӕгъддӕр бӕн бойдой. Мӕ скъоламӕ куы босыдтӕн. Я ду райдыдтон афтӕ ныв кӕнын. Уже нын ахуыргӕнджытӕ дӕр нывгӕнджытӕ лӕзӕрдтой, афтӕ йӕхи ӕрборстон. Мӕ иннӕ предметтӕй ныв кӕнын фылдӕр уарзтон. Мӕ сусӕгӕй дӕр ныв кодтон, афтӕ ахуыргӕнӕг урок сырдта, ӕз иу ныккуыбыр ныв кодтон. Мӕ хъуыды кӕнын иу момент, ахӕм моментмӕ. Ахуыргӕнӕг ӕрборстон ӕз нӕ уыдтон, мӕнмӕ тетрад байста. Мӕ йӕм кӕсын, афтӕ Давай дом нывгӕнӕгеттӕн ис росавджин. Маман офт ӕхсызгон офта зан шагемӕ росавджин нывгӕнӕг. Нӕ мӕ уырныдта. Мӕ ныййарджыты фӕндыдис, ӕмӕ иннӕ предметтӕ ахуыр кодтон. Ныв кӕнын модойд сӕйраджыдӕр. Фӕлӕ мӕн то мӕ зӕрдӕ ныв кӕнын тынгдӕр уыди. Фӕндыди мӕ нывгӕнӕг суын. Ирын постой бирӕ уарзтон. Мӕ иу уымӕн дӕр йӕ нывтӕ куы федтон, уӕд мӕ тырныдтой, цӕмӕй нывгӕнӕг суын. Тырныдтой, фӕндыди мӕ. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ бацыд ахуырмӕ горӕт Цхинвалы Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндонмӕ. Аивадимӕ сусӕгдзинӕдтимӕ та зонгӕ кодтой ахӕм зындгонд нывгӕнджытӕ, куыд Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Гуыцмӕзты Петр, Гуыбаты Мераб, Гӕбӕраты Феликс ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ Вадим йӕ хъысмӕт сбаста нывкӕныны аивадимӕ. Нывгӕнӕг ахуыргӕнӕг чи уыди, уый ма розӕнгорд кодта. Ин нив куы ныв кодтон, уӕд ӕй фылдӕр уарзтон. Бирӕ еновтӕ нӕ раппӕлджынӕн ма Сегосы хуыздӕр ныв кодтон. Фӕлӕ йӕ зӕрдӕмӕ сидысты. Сикъотӕй Сергей. Ӕххуыс мын кодтой мын Борис Солокоев адӕмон нывгӕнӕг уыди, йӕ ничи уыди адӕмон нывгӕнӕг. Анастасия уырыссаг, Анастасия Михайловна. Вот Восья Кокойтӕй, Турмонты Митъо, розӕнгунд кодтой, цӕмӕй ӕххуыс мын кодтой, афтӕ сӕ зӕрдӕмӕ сыдысты мӕ куыстытӕ. Куы ахуыр кодтон училищӕйы, йӕ нын иу уыдис Коскитӕй ӕхсор нывгӕнӕг. Мӕн цъус рӕстӕджы куыста училищӕйы. Мӕ ноджы тынгдӕр ну, розӕнгордмӕ кодта. Розӕнгордмӕ кодта, цӕмӕй хуыздӕр мын кодта. Хуыздӕр мын кодта. Мӕнӕ зыдтон нывгӕнӕг шор торттара куыд уыджени, фӕлӕ лӕг шорзомӕй уола тарсомӕ знаджы торстан. Зонындзинӕдтӕм тырнӕг лӕппуйы фӕндыд уӕлдӕр ахуырад райсын. Бежанты Вадим бацыд уӕды паддзахадон педагогон институтмӕ уырыссаг-ирон факультетмӕ. Иу рӕстӕджы уыд нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг дӕр. Курдиатджын нывгӕнӕджы сфӕлдыстады аивӕй фенӕн ис, ӕрдзӕй цы зоны, цы уарзы, цы ис царды алыварс, уыдон. Нываивады уазджытӕ йын стыр аргъ кӕнынц йӕ нывтӕй ахӕмтӕн, куыд хъӕууон цард, Брытъаты хъӕу, хӕххон цард, куыройы раз, бӕрӕгбонмӕ цӕттӕ кӕнын, мӕндӕртӕ. Бежанты Вадим фыццагдӕр афтӕ зӕгъын фӕнды мӕ ме мбал у. Мӕнӕй азтӕй хистӕр у, фӕлӕ кӕрӕдзимӕ нын ахӕм ахасти, куыд ӕмгар, ӕмбал, тынг ӕввахс адӕймаг. Ӕз ӕй нымайын афтӕ. Ӕз куыд адӕймаг, афтӕ зонын ӕрмӕстдӕр салам, адджын, адджынзинад, уӕздандзинад. Мӕнӕ йе мбӕлтты хсӕн ӕмӕ йӕ алыварс чи хӕвдоны хсӕн йӕ сӕрды мидӕг алцыдӕр куы сфӕнды аразын байдайа, афтӕ архайы, цӕмӕй макуы макӕй фӕхъыг кӕна ӕмӕ макуы макӕй баджиздара, афтӕ иууылдӕр йӕ фезмӕлд дӕр, йӕ хабар дӕр, йӕ сӕрд дӕр. Мӕнӕ хом, мӕнӕ шы коллективы, иу коллектив нын ис, иу садисыстӕм ӕмӕ ӕрмӕстдӕр алчидӕр йӕм уарзондзинад, куыд мӕнӕ ӕфсымӕры уарзы, софтӕм иууылдӕр ахӕм цӕстӕнгасӕй кӕсын чам. Куыд нывгӕнӕг хофтӕтайни йӕхи фӕндаг, йӕхи аивады фӕндагыл сӕвы, йӕхи ссардта. Кӕдӕм фӕндин ахӕсса йӕ нывы, мене кӕм фӕнды, иу хатт чи фена, уый зӕгъджени хай у Бежанты Вадим Михайловичы куыст. Йӕ почерк дзы нӕ. Мӕ хауи нывгӕнӕгӕн вӕййын бады, ӕвӕццӕгӕн, вообще аивады кусӕгӕн йӕхи ссара йӕ аивады фӕндагыл, уый вӕййын бады ахӕм уырыссагӕй зӕгъӕм большое достижение, стыр ӕмвӕзадмӕ схизын бады, аивады кусӕг ахӕм ед куы ссарын бады, йӕхи фӕндаг куы ссарын бады. Мӕнӕ фӕстаг цалдӕр азы куы сисӕм, фӕстаг ӕртӕ азы, цыппар азы, уӕд адӕм нывгӕнӕг сарӕзта революци йӕхи мидӕг. Ӕрцыдис йӕхи мидӕг революци, офта йӕ аивады мидӕг ӕмӕ стыр нывтӕм дӕр хӕй тыххӕй рахызтис. Уымӕн ма, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ гыццыл рамкъотӕ ӕмӕ гыццыл еттӕ кӕдон сты, куыстытӕ, хӕум адӕмӕн ӕй фӕнди фенын кӕнынмӕ йӕхуыдтӕг дӕр йӕ тых кӕм равдыстаид, уже нал фаг кодта хӕусы етты мидӕг. Ну, схонӕм ӕй хӕусы рамкъотӕ ӕмӕ стыр нывтӕм хӕй тыххӕй рахызтис. Ӕмӕ уӕхуыдтӕг уынут сырӕзтиджы. Сырӕзтиджы куыд йӕхи стилистикой мидӕг дӕр йӕхи йедджы фӕзынди софтӕ, офтӕ куы зӕгъӕм, уӕд бирӕ сӕрӕт, фӕлӕ абон дӕр уже стыр фӕд уозы Ирыстоны абон дӕр. Ӕмӕ ӕз офтӕ зӕгъӕм, мӕ куыстытӕ сты иуылдӕр музейон куыстытӕ. Ноджыдӕр йӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд, ноджыдӕр ын бирӕ бонтӕ сӕт, бирӕ куыстытӕ. Ӕз афтӕ зӕгъын, мӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ фӕндаг ын нӕма разӕй бирӕ и, фӕндаг, аивады мидӕг. Ӕсте йын, ӕвӕццӕгӕн, шоферсы рӕстӕг дӕр нӕма бирӕ уыджени, цӕмӕй ноджы бирӕ ахӕм куыстытӕ саразӕм. Мӕ ӕз афтӕ зӕгъын, шы гамма гаммайы мидӕг, мӕ живописы мидӕг гамма у один из важных сюжет, сюжетный нывгӕнӕг у Ирыстоны мӕнӕ шымо уёсса йӕхуыдтӕг росорди йӕ удыхъӕдӕй ӕмӕ мӕнӕ шыдӕриддӕр горозы иуылдӕр сӕ шымо йӕхуыдтӕг фӕсорди мӕ сӕ йӕхуыдтӕг сӕры иуылдӕр сты афтӕ. Ӕмӕ Шорозы федта сӕ йӕхуыдтӕг, йӕхи састӕй, йӕхи удыхъӕдӕй, йӕхи зӕрдӕ уылты райгуырдысты ӕмӕ сӕ иуылдӕр сарӕзта йӕхи зӕрдӕ уылты. Ӕмӕ ноджыдӕр мӕ саст бауарзини, мӕ зӕрдӕ бауарзин, цӕмӕй йын стыр ӕнтыстӕ ноджы сом, ӕмӕ нын ноджыдӕр бирӕ рӕсугъддзинӕдтӕ равдиса махӕн, йӕ ирон адӕмӕн ӕмӕ ӕнӕхъӕн дунейӕн дӕр. Бежанты Вадим у махӕн нывгӕнджытӕн у нӕ хистӕр ӕфсымӕрмӕ, нӕ хистӕр зондамонӕг. Афтӕ у аивады мидӕг дӕр ӕмӕ сырды мидӕг дӕр. Куыд нывгӕнӕг, афтӕ ӕз нымайын, кӕцы нывгӕнӕгӕн нӕй сфӕлхатт кӕнын. Уымӕн мӕ ис ирон дух. Бежановӕн ахсджиагдӕр ис ирондзинад, нӕ? Мӕ уый сомбоны алы ныв дӕр мӕм афтӕ кӕсы, мӕ Дженис зынаргъ ирон адӕмӕн сӕ уды мидӕг. Мӕнӕн тынг мӕ зӕрдӕмӕ нӕ мӕнӕ ирон бӕрӕгбонтӕ, дзуары бонтӕ, чындзӕхсӕвтӕ, ну, уфтӕ бытовые композицитӕ дӕр, уыдон дӕр. Фӕлӕ афтӕ куы сисӕм, нӕ, уӕд сӕ уый куыд фенын кӕнын байдайы, нӕ, бынтон лӕмбынӕгӕй дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм нӕм ирон нӕ зоны. Уый сӕ фенын кӕны ирон хӕххон сорт, куыд, куыд кусынц, куыд фыдӕбон кӕнынц, мӕ куыд хъӕлдзӕгӕй сӕхи дарынц. Фӕндыди мӕ сӕмӕ мын мӕхи ойвод, мӕ мӕхи почерко совет зӕгъӕм, мӕхи почерк. Мӕ афтӕ куыд хотыдтӕн, афтӕ ныв кодтон. Нӕдӕр авангард, нӕдӕр абстракция. Ахӕмтӕм ницы кастӕн. Мӕ куыд ӕй хотыдтӕн, мӕ зӕрдӕ суди, ӕй ныв кодтон. Ӕз хъӕуты сордтан. Мӕ хъӕуты уыдтон, кӕм чындзӕхсӕв уыдтон, кӕм, кӕм афтӕ. Мӕ хӕуыл ахуыр кодтон. Мӕ стӕй равзӕрстон ахӕм бирӕ фигуротӕ кӕм у, многофигурные къордтытӕ. Мӕ сыл афтӕ куыстон. Зын у бирӕ фигуротӕ. Ахӕм мӕнӕ сӕ уынут 100 фигураджы фылдӕр и. Мӕ алкӕмӕн хъуамӕ йӕхи хорокиро, алкӕмӕн йӕхи дорасо, алкӕмӕн йӕ змӕлдтӕ, тъеттӕ иууылдӕр, йӕ ӕмбичойтӕ. Хъӕуты мидӕг сӕ чындзӕхсӕв дӕр ирон ӕгъдауджы, ирон фольклорджы мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ ссыдысты афтӕ. Адӕмты куыд сордысты, куыд змӕлыдысты, куыд фыдӕбон кодтой нӕ хӕххон адӕм. Мӕ мӕ фӕндыдис, ӕмӕ нӕ хӕххон адӕм мы сорт равдисон. Мӕ ерын иу адӕймаг йӕхи нӕ равдиса. Куывд дууӕдӕмон сорта фӕфылдӕр кодтой, уже сӕдӕ Охам нефтаджисмаджы сӕхи бозонын бойдон, чофтачи кӕсын бойдой, уыдон сӕхи бозон, мӕнӕ визда, мӕнӕ визда. Бежанты Вадимӕ ма ис ахӕм куыстыты цикл, куыд хӕйрӕджытыл, цыран ӕвдыст цӕуы хӕйрӕджытӕн сӕ цард, уӕлмӕрдты, хӕйрӕджыты хид, сӕ бӕрӕгбӕттӕ, мӕндӕртӕ. Уыцы хъуыдыйӕн иу куыст уыд нофта хистӕр уыдонмӕ. Мӕ кой кодта дӕлимонтӕ куыд уыдысты, куыд уыдысты, уӕлмӕрдты куыд уыдысты, офта мӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди мӕджы райдыдтон мӕджы серьез рыстон. Фӕлӕ уӕддӕр йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ йӕ зӕрдӕйӕн уӕлдай ӕввахсдӕр у ӕрдзы рӕсугъддзинад, адӕмы цард, сӕ бӕрӕгбӕттӕ, сӕ хъӕлдзӕг райдзаст цӕсгӕмттӕ. Бежанты Вадим ныв кӕны йӕ хӕстӕджыты, йе ввахс адӕмы, йӕ хъӕуккӕгты, йӕ сыхӕгты. Ӕвдисы нываивады уыцы хъӕрмуддзинад, зӕрдӕхӕлардзинад, уарзондзинад. Йӕ куыстыты зындгонд нывгӕнӕг арӕх ӕвдисы йӕ уарзон Дзауы комы диссаджы ӕрдз, хӕххон панорамӕ, цӕрдӕг дӕттӕ мӕ ӕхсӕрдзӕнтимӕ. Бежанты Вадимы хъӕздыг миддуне ирдӕй зыны йӕ куыстыты. Йе сфӕлдыстадон архайд нӕ уыд ӕнцон, хатт дызӕрдыг дӕр кодта, фӕлӕ куыста. Кӕд ын ныууагъта йӕ куыст, уӕддӕр ныв кӕнын аивадмӕ уарзондзинад кодта йӕ кӕнон. Уымӕ Россово бирӕ уарзтон, куыд фыссӕг, афтӕ дӕр, уарзын дӕр, мӕ куыд нывгӕнӕг, афтӕ дӕр. Йӕ райдыдтон, фыццаг ӕрхъуыды кодтон, куыд хъуыды кодтон, сахам темӕйыл саразун. Мӕ ӕрхъуыды кодтон, цӕмӕй йӕ дыууӕ иростау лӕууа. Дыууӕ иростау лӕууа ӕмӕ у иу Ирыстон. Иу Ирыстон. Мӕ иуырдыги Сӕгот Ирыстони, иннӕрдыги Хуссар Ирыстон. Мӕ дыууӕ Ирыстон дӕр иуыл нымой мӕ иу у. Мӕ уым дӕр афтӕ бирӕ еттаджи фигуротӕ. Уым дӕр иу сӕдӕ фылдӕр фигурой. Цхинвалы училищӕйы райдыдтон кусын 2000 азы. 2000 азы. Мӕ чехевӕдӕй абонмӕ кусын. Абонмӕ. Мӕ алы аз дӕр ахӕм аз нӕ уыди, ахӕм аз нӕ уыди, мӕ мӕ студенттӕй, ме студенткӕтӕй уӕлдӕр ахуырмӕ ма часау. Куыджы вӕмбойдӕй дыууӕ, куыджы иу рӕстӕджы зонимӕ форостӕй бахаудыст уӕлдӕр ахуыртӕм. Чи Краснодары, чи Мӕскуыйы, чи Ленинграды. Стыр цымыдис бахауын байдайы. Ахӕм адӕм Ирыстоны быджысты уӕлдай фылдӕр хъӕзныг. Мӕнӕн дарддӕр ӕнтыстытӕ дӕр бантысӕтӕ сӕрды мидӕг бирӕ-бирӕ рӕсугъддзинӕдтӕ равдисы. Курдиат тауйӕ ахуыргӕнинӕгтыл лӕвар сын кӕны ӕрдзы хъӕзныгдзинад, амоны сын ӕрдзӕн ӕнкъарӕнтӕ куыд хуыздӕр равдиса лӕг йӕ сӕрдыгъӕгы дӕр. Мӕнмӕ нывкӕнынад ӕй нысан кӕны, мӕ лӕгы удыгъӕд тынг ивы нывкӕнынадмӕ. Нывкӕнынады хуызты лӕг фӕхӕст вӕййы, бодӕт сӕрд дӕр лӕг ивын куыннӕ райдайы. Бирӕ рауагъдӕттӕ йын ис, кӕцытӕ ахуыр кӕнынц уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты Уӕрӕсе, кӕцытӕ тынг хорзӕхджын хабӕрттӕ сӕ хъусы лӕг. Училищемӕ дӕр ӕрвитынц фыстӕджытӕ. Мӕн стыр арфӕмӕ бузныг кӕнынц. Хайад иста Гуырдзыстоны ӕмӕ Советон Цӕдисы арӕнты алыхуызон равдыстытӕ. Уӕд исын сӕрмагонд равдыстытӕ куыд Цхинвалы, афтӕ уыйӕдтийӕ дӕр. Йӕ нывтӕ сты Уӕрӕсейы ӕндӕр-мӕндӕр музейты. Вадимӕн йӕ куыстытӕ сты уӕздан, лирикон, музыкалон. Иуылдӕр сты жанрон композицитӕ бирӕнымӕц фӕлгӕнцтимӕ. Алы равдысты дӕр ӕз хайад истон. Алы равдысты дӕр. Персоналон равдыстӕ мын уыдис авд. Алы горӕтты, Джаваджахъхъӕлы, мӕнӕ нӕхимӕ дыууӕ хатты, Мӕскуыйы. Тбилисы дӕр мын уыди сӕрмагонд равдыст. Краснодары мын уыди афтӕ, бирӕ рӕтты уыдис ахӕм равдыстытӕ. Иу мын ис тӕккӕ дӕр Государственный музей искусств народов Востока бирӕ сӕлдар куысты зазхъауджы ис афтӕ музейты сты. Персонал равдыстмӕ сӕттӕ кӕн фылдӕр мын сты мӕнӕ стыр куыстӕ чи сты, бирӕ иттӕджы фигурӕтӕ. Мӕ уыдоны кусынӕн мӕ мын кӕд ройо, кӕд сӕ фӕуын мӕм ройо, уӕд мӕнӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ равдисон Ошиос кустой оз. Мӕ сӕ сӕмӕй кустой райгуырӕм хаусе юбилеймӕ босӕттӕ кӕнын мӕ саразун равдыст. Курдиатджын нывгӕнӕг ныртӕккӕ дӕр ис йе сфӕлдыстадон тӕмӕны. Мӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй дарддӕр дӕр нываивады лӕггад кӕна зӕрдиагӕй йӕ раттӕг адӕмӕн.